niko bono abasubati baburi go kwenekia bunanko beka bare emiroberio yera chiko bakonya barabo kwegenderia ase amagimabo abotambe okwana asensemo emu ikinyoro ya Kenyerere ikike gutoka ase wodi ya Magwawe bunge North Mugirango ase county ya Nyamira niko bono komerana kwa basubati abanyari ko babagoteba ukuse kwera igati yemechanderi yagerere baraboti bari kogendera ase nchirengi ase baburi okubwata sigwa nenchiremo yogo chia kwenekia mbachigo ikirania emiroberio yabo nakogendera gokinya hegesa kubuna gotomanya murikito Fatgad Gisemba kuna enjira eyemo yo kwegendereria ase abasubati nigo bagendereire kuburirwa kubika umukia kikima ase mirimo eria bagokora erio baitange kurwasi kisegi chinyinge chegenga na babe ugusira okonene asikia matechabo naki kitobwana tokoro mwakoyo tobe kyumo kimono tochacha maguta mono kero mongina lia sale ase space elio tacha maguta mbaka tuikero mwaili tonoro mnabanyina na barobu onye na sokonyole mapato na bwate onye na se chisemi na alime onye na se political positions abanyina buna bono mwaso mirega timo gote no wa MCA ga igana ino monyole space egere mo kuenda assembly mwateba buna bangina baito mbabwenerete na bana baita abisike mbagendete chigotoro chichi abachiakero mu hai buno mungina nyore gendo nayokore okoreta abangina anene kurwase kiombe Nyamira North Women Sacco abwanene bachire amo asogosimeka chinyeni agochionia aso kwenyorera esabuni ya kerarituko nigo omudirector we kiombe keiga Enid Charana atebire oburemi oboiga nigo bwagendereire koba esirenene aso musubati kwegendereria ase obogima obo naboigo gokiania chisege cho chegenga twabere tokufundisha abanyina yo kusimeka chingeni kiro mungina nabwatege teacher batebi teacher bya bari gocha basimeke senjere erengia ono twabere tokowera mafundisho nende twa create rechiro ese bakoni chingeni chichabo ono babere bakonyora at least besa baranyare koira nyomba tikonye ko akana school fees koragere chi family tonyore chi family chenyinge chigokina ese merali etogokora eya beire ke ko reduce amangana gender based violence ese chisegi because poverty nerege ntekenene kyabere koreta chisegi ese nyomba ono kwese amangana yo ku empower bangina economically yabere ko reduce chisegi chone twabere tokora chinyomba chile chikunyagokina ese berebere itogokora aiga mbaboria abaibori abo abana babo abanyaruka bakorire chisukuru kubaira chisukuru cy'ububundi iryo kwenyorera ubumanyi uko imiza bagusiba baito monsipi abana baita baiseke bo abagaga batobwate se toira abana baiseke school abagaga batobwate se bo anja bangina babo mbakonya kubaita mbako bawo woba egere mbako nyara kogenderera eno ene kerate getu no embesa bwate tukokolere gento nyomba kwanyora bonte kunyakore selio bwetu mugaga kubwatikana na maorokererio babeire bakubwatuka gucyase abanyina abo nigo ekiombe keiga boigo bacengera ebitambokero ebyo baakire hegati yabo barabwo kubwatiranirwa asemese yamo yokunacha amangana yengenjo anene ase eamate twarare n'abana babiri empowered abandi babiri empowered ba make nice decisions ba make obugima bwabo bwa change bare bagatire kinyonga bare bagurira amarimo wenderase empowerment so bamanyire ki rights cyabo bunabangina at least decision making batakire komanya ninkeke ende nakibaboneta ko make decisions at a compound ende nesegeto yanyare ko bagekube kwa gucyase omugusi wene kyabuna inkosomiare omwana omuiseke hinguri boteregetembe kurwase kinyore kiga kya Kenyerere ekyo kegotoka emeye ward ya Magwawa ebunge ya North Mugirango county ya Nyamira Fatgad Gisemba.